Et adduserunt eum
expeditorum hominem mori probaburo. Seque batur autem Iesum Simon Petrus, et alius discibus. Discipulus autem millerat nodus pontifici, et introivit cum Iesu in atrium pontificis. Petrus autem sabbat ad ostium foris. Exhibit ergo discipulus alius qui erat notus pontifici, et dixit ostiari et introduxit Dicit ergo Petro ancilla ostiaria. Num quid et tu, ex discipulis est hominis istinus? Dicit ille, non sum. Stabant autem servi et ministri ad pruna, quia frigus erat, et cale faciebant se. Erat autem cum meis et Petrus, stans et cale faciens se. Pontifex ergo interrogavit Iesum de discipulis suis, et de doctrina eius. Respondit eit Iesus. Ego palam locutus sum mundo, ego semper docu in synagoga et in templo, qua omnes Iudei assistens ministrorum dedit alabam Iesu dicens. Sic respondes, pontifici. Respondit Iesus. Simane locutus sum, testimonium peribete, mannas ligatum ad Caiphas pontificem. Erat autem Simon Petrus, stans et cale faciens se. Dixerunt ergo ei, Num quid et tu, ex discipulis eius? Servis pontificis, cognatus eius cuius absidit Petrus auriculam. Non ego te vidi in orto comitis.
patim gallus cantavit. Adducunt ergo Iesum a Caifa in praetorium. Erat autem manu, et ipsi no intraierunt in praetorium tut non contaminarentur, sed ut manducarent passa. Exhibit ergo Pilatus ad eos foras, et dixit, quam accusationem affertis adversus homine hoc? Responderunt et dixerunt ei, si non esse primare ergo eis Pilatus, accipite meum vos, et secundum legem vestram iudicate meum. Dixerunt ergo ei Iudei, nobis non licet, interficere quemquam. Ut sermo Iesu impleretur quem dixit, significans qua mortes et moriturus. Introibit ergo iterum in praetorium Pilatus, et vocavit Iesum et dixit ei, es rex Iudeorum. Respondit Iesus, patem et ipso hoc dicis, ad alin ixerunt tibi deme. Respondit Pilatus, cum quid ego Iudeorum, gens tua et pontifices tradiderum tenici, quid fecisti? Respondit Iesus, regnum meum non est Deo, ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique desertarent, ut non tradere iudeis. Nunc autem regnum meum non est. Dixit itaque ei Pilatus, ergo rex est tu? Respondit Iesus, tu dicis, quia rex sum. Et ad hoc venim mundum, ut testimonium peribeam veritatem. Omnis qui est ex veritate, audit vocem meam. Dicit ei Pilatus, quid est Deus?
et cum hoc dixisset, iterum exhibit ad iudeos et dicit eis, ego nullam imperio in eo causa, est autem consuetud ovamus, ut unum dimittam vobis in pasca, multis ergo dimittam vobis, rege iudeorum. Clama verum fervor ursum omnes dicentes, nonunc sed Barabba. Erat autem Barabbas ergo apprendit Pilatus Iesum, et flagellavit. Et milites flectentes coronam despinis, imposuerunt capiti eius, et veste purpurea circundederunt eius. Et veniebant ad eum, et dicebant, Ave, rex iudeorum, et dabant ei alabas. Exhibit ergo iterum Pilatus foras, et dicit ei, ecce adduco vobis eum foras, ut cognoscatis quia nullam invenio in eo causa. Exhibit ergo Iesus portans coronam spinea, et purpureum vestimentum, et dicit ei, cum ergo vidi senteum pontifices et ministri, clamabant dicentes, Crucifice, crucifice erum. Dicit eis Pilatus, accipit eum vos, et crucificite. Ego enim non invenio in eo causa. Responderunt ei iudei, nos legem habemus, et secundum legem peretur, et Pilatus sunt sermone magistribuit. Et ingressus est praetorium iterum, et dixit ad Iesum, unde est tu? Iesus autem responsum non dedit, dicit ergo ei Pilatus, mihi non loqueris, necis quia potestatem habeo crucifigerete, et potestatem habeo dimitterete. Respondi adversum meum, nisi tibi
acceperunt vestimenta eius,
et fecerunt quatuor partes, uniquique militi partem, et tunicam. Erat autem tunica inconsutilis, de super contexta per totum. Dixerunt ergo ad invisem, nos gymnamus eam, se sortiamur de illa cuiusit. Ut scriptura impleretur dicens, partiti sunt vestimenta mea sibi, et in vestem meam miserunt et milites quidem nec fecerunt. Stabant autem iuxta crucem Iesu, mater eius et soror matris eius Maria Cleophe, et Maria Magdalena, cum vidis et ergo Iesus matre, et discipulum sanctem quem dirigebat, dicit matris venerunt ergo milites,
et primi quidem freserunt crura, et alterius qui crucifixus est cum meum. Ad Iesum autem cum venissent, ut viderunt eum iam mortum, non freserunt eius sed unus viridum lance alatus eius aperit, et contiguo exhibit sanguis et aqua. Et qui vidi testimonium peribuit, et verum est testimonium, et ille scit quia verat dicit, ut et vos credatis. Facta sunt enim hac, ut scriptura impleretur, os non cominuetis ex eo. Et iterum alia scriptura dicit, videbunt in quem transixerunt. Poste causem rogabit Pilatum Iosef ab anima tua, eo quod esset discipulus Iesu, occultus autem propter metum Iudeorum, ut tolleret corpus Iesu. Et permisit Pilatus. Velit ergo, et tulit corpus Iesu. Venit autem et Nicodemus, qui venerat ad Iesum nocte primum, ferens mixturam myrrhe et aloes, quasi libra sentur. Acceperunt ergo corpus Iesu, et ligaverunt illud linteis cum aromatibus, sicut mos est iudeis ebere. Erat autem in loco ubi crucifixus est ortus, et in orto monumentum compositus erat. Ibi ergo propter Barachevem Iudeorum, quia iuxta est